الرحيم شيخنا بينا ومهدنا وقراباتنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات صلى الله عليه الحبيب أحمد بن حسن العطاس صليه وإبراهيم الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي من الروي الحبيب يوسف بن علوي بعبود إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. رضي الله عنا وعنكم. وذكر سيدي رضي الله عنه تجديد بناء المساجد وإمارتها. sudah. وحث سيدي رضي الله عنه يوما على عمارة المساجد وقال. sudah. وذكر سيدنا الحبيب محمد شيئا من ذلك في كتابه غاية القصد والمراد. ثم إنه قال للحبيب محسن ابن مسجدا فقال له إن الوقت لا يسع بناء المسجد. قال ضع أساسه فابتدأ في عمارة مسجده المعروف بهريضة وأكمل أساسه وجعل عليه ما جعل من الأوقاف وأوصى في طريقته بعمارة المسجد المذكور وعمره بعد وفاته. Dan menyebutkan Sayyiduna Al-Habib Muhammad bin Zain bin Smith. Al-Habib Muhammad bin Zain bin Smith menyebutkan dalam kitab Sidin Ghayatul Qasdi wal Murad, Bakesah Sidin, bahwasanya beliau pernah berkata kepada Al-Habib Muhsin bin Husain bin Umar Al-Attas. Jadi Al-Habib Muhammad bin Zain bin Smith mengatakan kepada Al-Habib Muhsin bin Husain bin Umar Al-Attas, apa ujar Sidin? Ibni masjidan, bangunlah olehmu akan masjid. Faqala lahu, maka berkata Habib Muhsin kepada Habib Muhammad, innal waqta, sesungguhnya waktu kada mencukupi membangun masjid. Artinya aku ini sudah tua, munnya membangun masjid kada cukup juga lagi waktunya. Maka berkata Al-Habib Muhammad, letakkanlah pondasinya. Artinya jangan ditinggalkan, tetap juga bangun masjid walaupun hanya pondasinya aja. Maka mulailah Habib Muhsin membangun masjid yang dikenal di Hurairah, dan beliau menyempurnakan akan pondasinya. Jadi pondasinya aja sampat Sidin. Dan beliau menjadikan wakaf untuk membangun masjid itu. Jadi ada tanah wakaf, ada duit wakaf yang beliau infakkan untuk membangun masjid tersebut. Dan beliau mewasiatkan pada peninggalan Sidin, harta warisan Sidin itu ada sebahagian yang Sidin wasiatkan diwakafakan gasan masjid untuk memakmurkan masjid. Nah, itu setelah Sidin tiada. Wa ammara ba'da wafatihi, dan memakmurkan masjid setelah wafatnya Al-Habib Muhammad tadi, Sayyidi, yaitu tuanku Al-Jad Kayulun, ujar Habib Muhammad bin Hasan, yaitu Habib Ali bin Muhsin Al-Attas. Jadi Habib Muhsinnya meninggal, lalu diterusakan oleh anak Sidin Al-Habib Ali bin Muhsin. Dan keluarga Al-Attas di Hurairah adalah munsibnya, artinya kepala sukunya. Jadi
suku-suku itu mempunyai kepala-kepala. Nah, ketua-ketua itu namanya munsib. Munsib artinya yang memegang jabatan nasobah, memegang jabatan. Apa gunanya munsib atau kepala suku? Ya kalau di Hadramut lah, itu biasanya untuk menyambut tamu-tamu. Bilanya ada tamu, si jenang menyiapkan rumahnya, menyiapkan makannya dari duit pribadinya. Kalaupun ada orang yang memberi, maka diterima. Kalau kada, duit seorang. Jadi berat, jabatan munsib itu berat. Jabatan munsib itu berat. Kemudian juga munsib itu adalah mendamaikan nang bersengketa. Seumpamanya dan berkelahi, si nang mendamaikan. Nah, nang repotnya itu kalau nabus itu kalah malihan. Misalnya seumpama terjadi persengketaan perkelahian sehingga akhirnya menyebabkan hilangnya nyawa, maka kan harus ada diatnya. Diat itu artinya tabusannya. Tabusannya itu larang benar, itu munsib jua nang menanggung. Ya bisa-bisa munsib aja lagi karena mapa kumpulan kah atau apa. Nah keluarga kita ada masalah sekalinya nya tosodok orang misalnya ya, kalau dalam masalah itu lalu orang menuntut di Hadramut lah, itu hukumnya hukum Islam. Hukum Islam itu apabila membunuh dibunuh, atau bilanya keluarganya ridha diganti dengan tebusan, namanya diatun, dia yaitu tebus, lain dia orang situ lain apa artinya tebusan. Nah jadi ada tebusannya kalau di zaman Nabi 100 ekor unta. 100 ekor unta itu seikung salawi juta kali 100 2 M setengah. Jadi kurang lebih itu 2 M setengah. Ada yang menuntut kena 3 M. Jadi negara-negara di dunia wayah ini yang masih memberlakukan hukum itu banyak. Di antaranya adalah Yaman, Hadramut. Jadi bilanya ada pertikaian sampai ada korban, berhitungnya berapa ekor wanita mati? 7, buang kami 9, 2 lebihan, mana duitnya? Nah itu bayar. Nah itu. Nah kalau misalnya terjadinya kematian itu adalah amdun mahdhon, kan ada itu dalam hukum fikih. Ada qatl atau pembunuhan itu khotoun, ada syibhul khotoi, ada amdun, ada syibhul amdi. Ada kalalah itulah dalam hukum fikih bab diat, bab jinayah ngarannya itu, bab tuntut menuntut. Jadi kalau memang bersengaja itu ngarannya amdun, itu harus dibunuh. Jadi membunuh dibunuh. Itu amdun, sengaja. Nah, nang syibhul amdi artinya setengah sengaja, setengah sengaja, atau apa ngarannya itu tadi seumpama perang, memang terjadi pertikaian. Nah, jadi kan bersengaja juga, cuma ini kan memang situasi dan kondisi yang menyebabkan terjadinya seperti itu. Nah, itu diganti dengan tebusan. Ada juga dalam qawaidul fiqhiyah atau usul fiqh itu, contohnya syibhul amdi itu adalah disangkanya rusak, ditembaknya dor sekalinya nusia. Nah itu syibhul amdi ngarannya. Itu kada boleh orang yang menembak itu dibunuh. Karena apa? Karena inya memang bersengaja inya menembak, tapi inya kada tahu bahwa itu nusia, disangkanya minjangan. Nah bagaimana hukumnya? Maka orang itu mengganti 2 M setengah, 2 M setengah atau 3 M tergantung karena tuntutan keluarganya. Nah, itu
Nah, kemudian ada lagi khotoun. Nah, khotoun itu misalnya menembak ke atas dakum sekalinya pelurunya mau gugur haru kena orang mati. Nah, misalnya kalau ada nang kayak itu itu dalam hukum fikih ada perincian-perinciannya. Alhasil di antara tugasnya munsib tadi yaitu kepala suku tadi mau urusin nang kayak itu. Nangka itu bilanya ada terjadi luka, maka kan dalam hukum wal juruhatu kisos. Luka itu ada kisosnya. Memanggal tangan orang, panggal tangannya. Tapi kalau singhaja, kalau nang setengah singhaja tadi, maka ada tebusannya. Berapa harganya ada di kitab fikih? Bilanya jeriji berapa harganya? Tangan seini berapa harganya, mun seini nang kutung berapa harganya, hidung berapa, ada perinciannya dalam kitab fikih. Ada perinciannya neta, sekian sekian sekian, bilanya kuku tepacul misalnya sekian dendanya. Kada gampangan jakanya kita tuh bujur-bujur mengamalkan hukum Islam bah kadawani itu pang macam-macam sedikit aja. Bilanya nampar orang, nah balasannya apa? Ditampar, atau denda duit. Ada nih hukumannya. Nah sekian miskol, sekian gram emas, sekian macam-macam itu kan ada perinciannya. Denda-dendanya itu karena bisa dipelajari kepada nang ahli-ahli fikih. Nah itu. Nah itu tugasnya tadi si munsib tadi, nang kepala suku tadi itu. Nah. Jadi munsibnya di Hurairah itu di zaman itu nang dikisahkan oleh Al-Habib ini adalah Al-Habib Muhammad bin Zain Al-Habib Muhsin bin Umar Muhsin bin Husain bin Umar Muhsin bin Husain bin Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Lalu meninggal sidin digantikan lawan anak sidin yaitu Al-Habib Ali bin Muhsin bin Husain bin Umar Al-Attas. Nah, jadi yang memakmurkan masjid setelah Datulun itu ujar Habib Ahmad Al-Attas adalah Kayulun yang bernama Ali bin Muhsin dan kainang sebutingnya pulang Abdullah bin Muhammad bin Muhsin. Nah, ini kemanakan hitungannya. Wa ikhwanih dan dingsanak din Ahmad bin Ali Zain bin Ali bin Muhsin wa ikhwanihim wa dzalika, dan hal itu tahun 1153. Dan pada tahun 1222 Hijriah maka menambahlah dalam bangunan masjid itu yaitu para sadah yaitu Kayulun presiden Ali bin Abdullah bin Muhammad bin Muhsin, kemudian Al-Jad Muhammad bin Zain bin Ali bin Muhsin wa auladuhum. Dan pada tahun 1321 diperbaharui bangunan masjid di Hurairah itu dan kami membangunnya dan dingsanak yaitu saudaraku yang bernama Zain bin Muhammad. Lalu kemudian bagaimana? Jadi ini kesimpulannya bahwasanya urusan membangun masjid, memperbaharui bangunannya, kemudian mengambil dari duit wakaf atau tanah wakaf atau wakaf daripada kaum muslimin, kemudian dimakmurkan bahkan diperbaharui itu boleh. Itu maksudnya. Dan disuruh, jadi jangan dibiarkan masjidnya itu sehancur-hancurnya. Alasannya apa? Ini tanah, ini wakaf orang bahari ya, jangan juga habis saya hancur lalu kan kalau udah apa-apa lagi. Boleh diperbaharui, boleh bahkan diganti boleh. Ini sidin pakai sah ya Allah. Lalu bagaimana tekniknya dikisahkan sidin. Wa ma fihi min akhsyabu abwab watin ja'alnahu fi batinil imarah al-mazkurah. Dan apa-apa yang ada dalam masjid itu pada waktu diperbaharui bangunannya itu daripada kayu, pintu-pintu karena terpakai lagi, dan tanah-tanah ditimbun di dalam masjid itu. Nah itu caranya. Kenapa? Supaya wakofnya orang bahari kada tabuang.
ya tetap dia andak di situ dalam, tapi ditimbun jadi lantainya banu sedikit tinggi, jadi tetap disimpan di situ. Nah itu maksudnya. Batun imra al-madhkurah walladzi talifa min akhshabihi al-qadimah, dan yang telah rusak daripada kayu-kayunya yang bahari-bahari, walam yumkin intifa'u bihi, dan kada mungkin memanfaatkan dalnya, ja'alnahu waqudan li nauratul masjid, kami jadikan untuk kayu bakar untuk menjarang kapur gasan mencat masjid. Nah boleh juga kayak itu sekalinya. Jadi kesimpulannya boleh aja kalau memang ternyata kada kawal lagi diandak, misalnya di dalam situ kada kawal lagi berupa serpihan dan lain sebagainya, kada kawal lagi diandak, dijadikan kayu bakar gasan memasak cat gasan manu masjid. Sekarang masalahnya cat kada bermasak lagi, kada model bahari cat langsung bagaimana ya duitnya, maksudnya jadi akan duitnya tukarakan selesai. Paham aja Allah. Nah itu maksudnya, jadi terbuli pulang karena kada mungkin wah ini dipakai bahari kan orang kayak itu, dijadikan kayu bakar lalu kapur itu dimasak, setelah cair hanya disapuakan. Wah ini kan ada lagi nang kayak itu sudah. Ya itu tadi jadi akan duit. Maaf, maksudnya diapakan? Ya dijual, mbak, itu dibangunakan pulang ke masjidnya itu. Isyaratnya sidin tuh kayak itu. Isyarat sidin tuh kayak itu. Jelas saja kalau sudah. Jadi supaya kita jangan khawatir membangun masjid dan lain sebagainya. Boleh, ada yang membolehkan. Kipas angin masjid tetap pakai lagi, Ustaz, ya jual punya payo ya Allah. Jangan masuk kantong duitnya. Sekalinya harus dibaginya sesama takmir. Lain itu kada mau. Tukarakan, tambahi dari duit celengan, tukarakan nang hanyar. Jadi nyaman juga jamaah, teguring-guring jamaah ya kalau lah. Waktu khutbah Jumat. Guru hendak nukar AC, napa nang kawa gini kan terpakai jual umpamanya itulah. Nah ditambahin nukar AC maginnya lagi. Sahatip-hatipnya ngantuk. Nah, wa ammal a'midatu wal qawasimu faja'alnaha li suqufil abwab. Adapun tihang-tihang dan pangarannya itu nenggasan pintu itu nang apa dihiganya ngarannya itu dihiga pintu tuh namanya apa? Kusen. Nah kusen tuh kosim ngarannya, kawasim. Nah itu kusen. Kemudian apa lagi tihang-tihangnya kami jadikan untuk apa? Suqfil abwab, yaitu atapnya pintu-pintu, wattaqat, dan atapnya daripada jendela-jendela. Wa amma akbashul a'minati faja'alnaha fawqan nawafid as-saghirah. Adapun apa ngarannya itu bagian nang tungkat-tungkatnya tihang atau nang menjadi menguatakan tihang toh. Tapi ini bangunan bahari semuanya nih ngalih bang mengesahkan wah ini kan beton semuanya. Bahari itu tihang nah dianui sini nah. Model jaka ibarat suai model kayak itu toh. Itu dipakai juga pulang. Kami jadikan di atas daripada jendela-jendela yang kecil-kecil. Wal a'wad allati kanat fi suquf ja'alnaha lil uquf alhamilah lil qubab. Kemudian potongan-potongan kayu yang ada di atap karena kan direhab, jadi kan terpakai lagi, dijadikan untuk campuran daripada untuk maulah kubah-kubahnya. Jadi kubah itu dari semen atau dari di sana di tanah liat bang lah, itu harus dicampuri oleh kayu-kayu yang halus-halus. Supaya apa? Supaya jangan rumbihnya, supaya nah itu diulah bangunan bahari ini. Wah ini semuanya sistemnya sistem cor.
Bahari kayak itu. Wazidna fihi janiban min jihatil kiblah, kemudian kami tambahkan juga ada bangunan dari arah kiblat, dan ada juga dari arah sebelah utara, dan ada juga arah dari sebelah selatan. Wa qad takhallat fi dimnil muddah as-sabiqah imarat min salafina taqabbalallahu minhum wa tawarikhul imarat allati wajadnaha maktubah fil masjid, dan telah beberapa kali di bahari itu direhab, dan sekalinya setiap kali direhab itu ada tanggalnya, tanggal sekian direhab, itu ada pulang tanggalnya, tahun sekian direhab, ada sejarahnya tanggalnya. Nah, itu semuaan tertulis di masjid itu. Kemudian kami ukir sejarah pembangunan dan perehatan masjid itu ala atap abwabil masajid, yang di atas setiap pintu masjidnya ada tulisannya, masjid ini diperbaharui tanggal sekian tahun sekian, diperbaharui yang kedua tanggal sekian tahun sekian, ada sejarahnya gitu. Orang bahari kayak itu. Nah, jadi ditemukan semalam itu di Masjid Bangil ada tulisan ujar juga, ngarang kita mendengar kisah saja. Ya kalau ujar sekalinya tahunnya itu tahun sebelum Sunan Ampel dibangunnya Masjid Bangil itu. Nah, jadi ada riwayat orang nang tuha-tuha di Bangil bakesah Sunan Ampel pun pernah mondok di Bangil sebelum Sidin pindah ke Ampel. Jadi mondoknya di Bangil dulu. Dan ada sejarah dari Habib-habib nang tuha-tuha, pertama kali Habib-habib nang datang itu yaitu dari bangsa dua ujar nih. Tapi wallah ini ujar semunyaan, munya bujur tuh alhamdulillah, munya kada berarti ulun nang kalupanan. Dua bangsa nang masuk yaitu Al Hasani lawan Basyaiban. Nang tuha nang baharinya, nang bahari. Nah itu makanya di Bangil itu ada kubur Mbah Ratu. Mbah Ratu itu adalah, ada yang bilang anak daripada Habib Abdurrahman Basyaiban nang pertama datang dari Hadramaut. Ada yang bilang Sidin itu anak dari Sunan Gunung Jati, kawin lawan Habib Abdurrahman Basyaiban. Riwayat wallahu alam, yang lebih paham Robitah Habib Alwi sejarah itu. Nah itu jadi antik juga yang kayak gitu, berarti tuha banar masjid di Bangil nih toh, tuha banar. Jadi baharinya siapakah ngaran Sidin jar? Syekh Ismail napakah nang anu itu nang membangun, nang masuk pertama ke situ. Lalu kemudian membangun masjid. Mbak itu hanyar datang rombongan-rombongan dari sunan-sunan. Nah, lalu kemudian memondoklah Sunan Ampel masih anom di situ, karena Sunan Ampel itu kan anaknya Sunan apa? Anaknya Sunan Ampel tuh anaknya Sunan anu kalau lah Maulana Ishaq apa lain anu Malik Ibrahim apa Ibrahim Asmaraqandi kah? Alhasil seperti itu, yang lebih paham bubuhan Jawa pang, kita ini di Kalimantan lebih paham. Bubuhan Datuk Kalampain paham aja banyak ya lah. Bubuhan Jawa junang paham. Jadi Sidin datang berdahulu, jadi seikung ke Aceh, seikung ke Majapahit. Nah, Syekh Maulana Ishaq itu kalau kada salah di Aceh bahari, di kerajaan Perlak lah ngarannya. Mbak itu pulang ada nang di Majapahit. Lalu kemudian bisi anak kalau Sidin. Nah, anak Sidin itu yaitu Ahmad Rahmatullah tadi. Lalu itu ujar itu belajar di Bangil mondoknya bahari. Umbah di Bangil itu, lalu kemudian Sidin disuruh untuk berdakwah, lalu memilihlah Sidin di tempat namanya Sirrun wa Bai'ah, yaitu rahasia dan ada baiat, lalu jadi Surabaya. Sirrun wa Bai'ah, ya Allah, Sirrun wa Bai'ah jadi Surabaya. Nah, lalu kemudian Sidin mengambil wadah yang parak dengan laut, diberi nama Ampel Denta bahari. Lalu Sidin berdiam di situ, meninggal di situ.
Nah, ini kan ada di buku sejarah pian nanti benar. Biar ya sudah ya kalau punya ada bukunya juga, punya salah atau apa juga ya kalau ada bukunya. Mudah-mudahan bujur aja tah. Amin ya rabbal alamin. Jadi panjang sejarah itu panjang. Jadi sirrun wa bai'atun, sirrun wa bai'ah. Jadi ada rahasia dan babai'at dikumpulkan siden di sana siden berdakwah di situ. Kalau nang umumnya kalau ngapa to? Hiu lawan apa? Hiu lawan buaya. Wah, ada itu hiu lawan buaya itu kesebelahan itu. Sirrun wa bai'ah. Nah itu riwayat orang-orang nang bahari-bahari nang tuha-tuha teh. Jadi memang kenapa jadi apa ngarannya gelarnya itu bangil jar pulang ya Allah. Jadi ada nang medahakan bangil itu karena Mbah Ismangil, bahasa Jawa orang Jawa kan Ismangil, lalu Mbah Mangil, lalu Bangil gitu. Ya kalau bahkan orang bubuhannya kan ain tuh jadi ngien nah itu ada yang madakan kayak itu ada juga itu kada kawa itu lawan orang bangil nih pian. Banjar belum tahu lagi kena bapak aneh bertakun-takun loh. Nah imarat min salafina sudah. Walamma qadimal akhal arif billah Ali bin Muhammad al-Habsyi ila Huraidah, dan tatkala datang saudara al-Arif billah al-Habib Ali bin Muhammad bin al-Habsyi ke Huraidah inda tamami imaratil masjid, tatkala sudah tuntung membangun masjid, datang sidin lawan murid-murid sidin, lalu ja'alu li hadhil imara salasata tawarikh, kemudian beliau menjadikan bangunan masjid Huraidah itu dengan 3 tanggal yang sidin tulis dalam dalam bait-bait syair yang kemudian mengartikan atas tanggal-tanggal terjadinya pembaharuan masjid di Huraidah, yaitu yang tanggal yang pertama lahat ala hafatihil anwaru. Artinya itu ya tanggalnya itu dihitung, tapi pakai hitungannya pakai abjadiyah nih toh, hitungan abjadiyah. At-tarikh sani, tanggal yang kedua uqimat ala taqwan mabanihi kulliha. Nah, mabanihi kulluha. Kemudian tanggal yang ketiga raudul haqqi wal ilmi. Kemudian ditulis pulang tanggalnya oleh Syekh Awad bin Muhammad Bafadal dan anak Sidin Muhammad dengan 4 tanggal dalam 2 bait syair yang ditulis dalam 2 daun pintu, 2 daun pintu, yaitu tanggalnya ala taqwan banahu qad ta'assas bimazharihil jaliyyi izzun wajuda izzan wajuda fa in kuntum turiduna jazaa'a fazallu fihi lil maula sujuda. 2 bait syair, tapi 2 bait syair ini mun diartiakan, munnya dihitung huruf-hurufnya itu menunjukkan 4 tanggal direhabnya masjid di Huraidah. Orang bahari kayak itu, hendak menulis tanggal tuh ada jenang tanggal 1 bulan Dzulqa'dah, ada kayak itu, tapi ditulis dalam bait syair, dalam bait syair. Itu karena mereka ahli dalam menghitung itu tadi, menghitung tulisan bait syair menjadi tanggal. Maka tatkala kami sempurnakan bangunan itu, aku bermimpi bertemu dengan Sayyiduna Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Lalu beliau meminta dariku supaya aku berkeliling dengan beliau kepada itu masjid. Maka aku masuk dengan beliau kepada masjid dan aku perlihatkan dengan sidin akan dinding-dinding, pintu-pintu dan lainnya. Maka aku gembira
Aku gembira dengan perhatiannya beliau terhadap kami dan gembira dengan tuntungnya masjid. Tuntung masjid itu ya kalau lalu Al Habib Ahmad bin Hasan berkisah bahwasanya Sidin bermimpi berdapat Habib Abdullah Al Haddad. Ujar Habib Abdullah bahwa aku masuk ke dalam ini tihangnya ini dan sebagainya. Lalu kemudian aku terbangun. Pertama aku gembira karena masjid sudah tuntung. Yang kedua aku gembira karena sekalinya perhatian orang bahari itu ada dengan didatangi Sidin. Orang bahari kayak itu. Jadi masjid-masjid mereka itu berkahnya karena nang datang wali-wali Allah Ta'ala, nang bahari-bahari datangan. Seperti Habib Abdullah Dusul Akbar diriwayatkan umur 7 tahun beliau sudah memegang makom 7 wali kutub. Umur 7 tahun di Masjid Ba'alawi. Di Masjid Ba'alawi. Jadi ada seorang syekh alim wali datang takajud. Lalu dia mengatakan, ya al Ba'alawi, wahai keluarga Ba'alawi, bahapal mana bubuhan ikam ini anak umur 7 tahun sudah megang wali kutub 4 apa 7 wali kutub. Jadi mereka ya biasa seperti itu di kalangan kami. Dia masih umur 7 tahun sudah mengikuti magom wali-wali kutub sekian orang. Al Habib Abdullah Al-Idrusul Akbar. Makanya dia berjalan Al-Idrus Al-Akbar. Al-Idrusul Akbar. Dan di antara guru Al Habib Abdullah Al Haddad yang paling besar jasanya kepadaku, ujar Sidin, adalah Habib Abdullah Al-Idrusul Akbar. Masanya jauh, zamannya jauh dari Habib Abdullah jauh, tapi Habib Abdullah Al-Idrusul Akbar datang secara rohaniah. Secara rohaniah, secara gaib datang langsung belajar Habib Abdullah Haddad. Habib Abdullah Haddad kan yang kita melihat. Itu sering terjadi dan banyak. Jadi orang-orang yang didatangi orang bahari mempelajari. Ada orang wayah ini kada mengaku-ngaku. Aku didatangi si Anu, aja sekalinya mengaramput. Ini kan kada bertujuan, kada apa-apa juga. Lain, jangannya bertujuan lain. Ini kada bertujuan, umum aja. Didatangi si Anu aja sekalinya menyuruh anu, ujung-ujungnya kan cari duit. Ujung-ujung sekalinya. Nah, itu bedanya. Ada orang bahari dasar bujur-bujur memang alim ilmu nang dianuakan. Aku datang ke Syekh Abdul Qadir Jailani ya kalau misalnya lah. Nah, ada juga nang kayak itu. Alim, bujur mun alim ban orangnya sekalinya. Syekh Abdul Qadir Jailani terlihat dalam dirinya. Naam, marhaba. Enggak apa-apa. Ini kada. Mengaku didatangi oleh ini, tapi gawian ngeramput. Nah, jadi kata kawa. Jadi ilmu nang penting ilmunya bujur-bujur alim, kemudian ma'amalakan. Kamunya inya alim ma'amalakan dasar bujur baik, biar inya mengaku berdapat lawan Nabi Muhammad kita percaya. Ya kalau lah orangnya dasar alim, dasar soleh, dasar waro, dasar masya Allah. Ya kalau lah masya Allah. Naam percaya. Ada ini beda. Jadi ngalih ya kalau bepadah lelakian sekalinya bebinian, bala bebinian sekalinya wadam. Kada kawa. Jadi katanya ulama nahu, ulama nahu, zahaba musyarriqan wa kuntu mugharriban fasyattana baina musyarriqin wa mugharribi. Inya itu ke barat, aku ke timur, pasti jauh kalau aku lawannya. Pasti berjauh-jauh aja antara orang nang ke barat, orang ke timur, aku ke timurnya ke barat, pasti berjauh-jauh. Nang saikung ke hulu, saikung ke ilir, pasti jauh. Maksudnya isyaratnya apa? Hal keadaan bepandirnya seseorang itu harus sama lawan keadaannya. Munnya bepandirnya sampai ke langit, keadaannya sekalinya ke bawah bumi jauh. Kada sesuai. Syattana ma baina musyarriqin wa mugharribi. Naam. Jadi seperti itu.
Jadi nang bujur ini apa berdiam aja sudah pandir macam-macam ya kalau kita salah-salah lawan kita tuh boleh lihat tuh bilanya melihat seseorang tuh jangan melihat kalupang bolangnya ganal, kalupang misalnya jubahnya harat, kalupang misalnya celaknya kayak mata sapi ya Allah. Kada kita lihat ilmunya, amalnya, solehnya, terserah inya basalawar kakana bapak jua atau mungkin barangkali bedasi biar aja makanya kena ulun minggu dulu bedasi di sini majar kita nih banyak terlihat zahir. Tatkala kita terlihat zahir lalu maginnya orang menghiasi diri secara zahir, padahal nang penting itu batinnya, nang penting itu napa nang disampaikan alim dan tidaknya. Jadi kita umat harus paham, jangan mencari-cari karomat. Wah sidin tuh juga ada karamatnya tuh jangan melihat karamatnya. Karamat itu apa gerang? Menurut engkau, menurut ulun harus bisa berhilang misalnya, atau bisa terabang. Namunnya misalnya teingkuti orang yang bisa berhilang, bisa terabang, bisa jadi dua dan lain sebagainya. Musia teingkuti orang ahli seher, bisa. Jangan melihat netonya, lihat ilmunya, bujur kada, maamalakan kada, akhlak bagus kada, lihat tanda-tanda keikhlasannya, ikhlas kada. Bilanya disumpahi orang membalas, ya Allah alam bisa juga ikhlas, bisa juga kada, ya kan? Orang nah ikhlas itu disumpahi orang berdiam, difitnah orang berdiam aja, ya kalau lah kada penting juga. Napa lagi? Bilanya dipuji orang kada ganal kopiah. Ini bilanya dipuji orang, wah rasa harat ya Allah, seorang karena kayak itu. Orang-orang yang ahli tasawuf yang mengamalkan tasawuf itu lebih senang dibenci, lebih senang kata-katai, lebih senang dimusuhi daripada dipuji. Karena apa? Dibenci, dikata-katai, dimusuhi dapat pahala, sedangkan dipuji kalau pina takabur penyakit itu. Nah jadi kita bertahan, bersabar, jangan mudah untuk menilai dan minta petunjuk kepada Allah. Itu aja lagi, minta petunjuk kepada Allah. Mudah-mudahan tak ikuti nang bujur, mudah-mudahan apa ngarannya itu kada lepas daripada jalur orang-orang bahari, ahlu sunnah wal jamaah dan lain sebagainya. Kalau kada kena rapai kita, rapai. Jadi langka wah ini nang bacakan kitab-kitab orang bahari langka, nang mengisahkan kisah orang bahari langka, ya kalau lah. Nang membawa kepada takwa kepada Allah langka, nang ada baramian aja tertawaan. Bagus aja bang tertawaannya kalau lah supaya gembira umat Nabi Muhammad ujar, tapi hasilnya ada. Nah jadi jangan sedang-sedang aja, sedang-sedang. Umpat arwah guru nang bahari-bahari sidin itu bahari itu serius, cuma di akhir-akhir iya sidin ketawa rame ya wajar. Setelah beliau mengikuti makom yang banyak, melewati makom yang banyak, di akhir makom sidin seperti itu jangan diambil akhirnya, maka sudah dipadahkan unzurna fil bidayah wala tanzurna fil nihayah. Lihatlah kami dalam permulaan kami, jangan sudah waktu puncak wali kami. Buka rekaman guru sekumpul di mana di keraton, buka rekaman kada ada nang tetawan tuh kada ada, serius semuanya. Lihat aja tegang sidin jelas. Tatkala sidin sudah dalam puncak, nah itu kada kau diumpati, sudah magomnya lain. Ada orang ini mah ambil ujungnya saja baramian aja gawian, dalilnya kena umpat nang bahari jar. Mujahadahnya kada diumpati, puasa nang 40 hari nang kada makan nang kada diumpati, kemudian bawirid nang kada baguringan kada diumpati, bentuknya aja diumpati, iya kalau lah
La ilaha illallah. Jadi mudah-mudahan tapi bagus sejo pang mau umpati ada nang diumpati toh. Paling kada apa barang aja ngapa jubahnya kabar ada juga bentuk dikit-dikit lah. La ilaha illallah. Jadi kita ini apa ngarannya kacamata kita wajib ilmu nang dilihat tuh ilmunya bujur, amalnya bagus, akhlaknya baik. Nah, kalau kita perpegangi, kalau kada bersabar aja dulu, jangan juga kita benci kada boleh, jangan juga kita tidak senang kada boleh. Kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu supaya kita selalu mendapat petunjuk Allah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين عبد الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله